ukuthi ihambe ke ngaloo ndlela. Nkosi. Ndivile. Okugqibela xa sengishwankathela umbuzo wami ukugqibela uyapha kuba uNosilela. Amazwi akho okugqibela enkuthazo ba uNosilela kumalungu. Ungathini ukubona mhlanje qabaqaba nje? Kuzawuvela ubunzima kumaxesha athile. Akuzoba mnandi. Kuzawubakho amaxesha nalapha enkonzweni kubekho ingxabano phakathi komnye nomnye. Sizawukrwempana kuba siyasebenza. Kodwa mazithi zonke izinto masazi into yokuba mazingasisusi kukholo lwethu. Asikho apha enkonzweni komfundisi. Asikho apha enkonzweni ngobhishophu. Silapha enkonzweni ngokuza kuphakamisa ilizwi likaThixo. Ngokuphakamisa ilizwi likaThixo silungisa nathi ngaphambili ngaphezulu. Kuba nathi sinayo i-element e-wild inside us.